Abi parhorasan ma upasahat hami Tuhamu aka amanami inanami haha anggi nang na pinaribot saluhut hita na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Na tumangihon jamita marhite radio Pelita Kasih di Managoton. Hita na dibagasat tabe manang akka natongon di pardalanan tumopot akka ulaota didongani jala di pasu-pasu Tuhata Yesus mahita saluhutna. Au sintua Esther Raja Gugu boru lumban gaul rap dohot inata Bibelfro Juliani boru tarihoran sian HKBP Kernolong Resort Jakarta makobasi pertangyangan di Manogoton. Tapukama partangyangatta marhite na martangyang binoaton ni parjamita. Martangyang mahita. Aleja hoba debata amanami pardengkan basa. Kupuji hami ma goarmu di manogo ni arion. Ala dilehoko di hami ho sahangoluan. Dilehoko hai pasod dohot las ni roha. Mauliate ma didengkan di basam dohot pangaramotionmu di ngolu nami. Adorang sohu hobasi hami akka ulon nami. Di bagasan sadarion. Jumolo mahami rotu adopamu martangiang jala tumangi hokatam. Asa hatamdo na mangajari jala na manogu-nogu hami laho mangula ulaon nami di bagasan sadarion asa hombar tulo moniroham. Alani i parrohai jala pargogoy mahami marhite tondim parbadia laho manangihon doho makangoluhon hatam di ngolu nami. Sesama dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangia kami Tuho. Amen. Hatani Tuhata, turpuk jamita dihita sadarion, tarsurat di Markus 14 ayat 66, sahat rodi ayat 72. Markus 14 ayat 66 sahat ro di ayat 72. Sangonon ma hatani Tuhata. Ditorudo anggo si Petrus di alaman perbagasan. Jadi Roma naposo boru-boru ni sintua ni malemi sahalak. Di idama si Petrus namat susudui. Gabe di bereng ma ibana. Laos di dokma. Dohot dohoda dongan ni Yesus nasian Nasaret. Alai di porso si Petrus do, di dokma, dang adong huboto, jala dang huatusi na ni dokmi. Laos ruar ma ibana tu alaman jolo-jolo, jala martahuak mamanuk. Alai marnida ibana, diulahin na poso boru-boru ima mandok tu akan na jongjong disi. Oddo sada sian nasida. Alai mamorso muse anggo ibana. Jadi dung sato kinari didok akan na jongjong disima muse mandok si Petrus. Atau ngondo dongan nasida doho ay halak Galilea doho. Gabe dipuka si Petrus ma mambuburahon dirina huhut manolon-nolon. Dang hutadda jolma na didok munai. Dungi mamitor martahuak mamanuki padua halihon. Jadi diingot si Petrus ma nanidok ni Yesus tu ibana. Tolu hali do soadahononmu au. Adorang so martahuak manuk padua halihon. Jala marningoti tumatangis ma ibana. Olat ni ima hatani debata turpuk jamita dihita sadarion. Odolan di jamita ima sian ayat 72b. Jadi diingot si Petrus ma nanidok ni Yesus tu ibana. Tolu hali do soadahononmu au. Adorang so martahuak manuk padua halihon. Jala marningoti tumatangis ma ibana.
Hamu akan nahinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, namanangihon hata ni debata, marhite radio pelita kasih di Manogoton. Sian ondolan di Jamita 5 ayat 72b nakin, binahen ma pangibulan di Jamitaon 5, panol solion dohot hasesaan ni dosa. Hamu akadonga sa porseaon, adong do hata batak, nasomal tabege mandok songonon. Togu urat ni bulu, toguan urat ni padang. Togu nidok ni uhum, toguan nidok ni padan. Ia lapatan ni hataon ima pabuahon, tung macai argasi tutudo mangaradoti, doho mangulahon hata naung di padaton, manang di ikrarhon. Padan manang janji, ikondo diulahon. Alani tubuh mamusehata, deke ni sabulan tutonggina tutabona. Manang ise siose padan, turipurna tu magona. Padan manang janji, anggoso diulahon, manang dilanggar, tuhamagoan do ujungna. Barang siapa mengingkari janji akan mendapat ganjarannya. Memang murado mandok hata, alai borat laho mangulahosa. Songonido hadirion ni si Petrus teruji ditiki naung lupa ibana di padan naung dihatahon ibana maradopon Tuhan Yesus. Ima ditiki na didok ibana nang pe ikomate au rap dohot ho dang tagamon soada honoku ho. Alania hado namasa di si Petrus dung tertakup Tuhan Yesus. Songon dia do si Petrus patuduhon habaranion na tiki ditakup Yesus. Songon dia do si Petrus dang manggohi hatana naung dihatahon nakin. Dang adong be naboy diulahon si Petrus dung ditali natoropi tangan ni Yesus. Alani maporus maibana doho sisian na asing. Tiki dibuan Yesus, diihuton si Petrus do si Johannes do ibana sian na daw. Dang naparbiar si Petrus, alay porludo habaranion laho mangihuton Yesus, tarlumobi ditiki si songoni. Membuat senjata do akapunguani romanakup Tuhan Yesus. Jala sanga do gotap dibahen si Petrus, pinggol ni sahalak sian nasida. Sianon taida, dang marsihoho si Petrus tu janjina namandok, naradedo ibana rapmate doho Tuhan na Yesus. Marbuni-buni do si Petrus manggihutto punguani saha tu harbangan ni jabu ni si Kayafas malim ni halak Jahudi. Sahalak namora jala namarhuaso do ibana di Jerusalem. Bolak do alaman ni jabuna. Tikisahat si Petrus di harbangani dang diloa si bana masuk. Alai nunga jumolo si Johannes sahat jala ditanda ibana do si tuan ni malimi. Alani dipangido matu panjaga asa dipaloas si Petrus masuk. Dang sahudulan nasida. Jala dang adong dirohani si Petrus lao mandongani Tuhan na. Say di alamanido ibana masih sulu dilabung ni api. Rap akahatoban doho na poso ni malim. Huhu do di parohon ibana ruar masuk aka naman jehehon Jesusi
sian pengadilan. Tiki sahalak borua paluaso si Petrus masuk, ditanda boruai mai ibana. Ala dibahen do api, didokma. Doho-dohoda dongan di Yesus nasian Nasareti. Ala ni songgok na, pitor di suadahon si Petrus ma natin nanda na Yesus. Jala didokma, naso dia tu si ibana hata ni boruai. Ala ni mangisudut ma ibana tu jonot ni pagar asa unang di idana asing. Hape di parohahon sada borua ma ibana jala diulahi muse mandok. Ondo sada sian nasida. Alai mamorso ma muse si Petrus mandok dak kutandai. Dung 2 hali si Petrus masuadahon Yesus asa dibege ibana martahuak manuk. Alai alani namasai dang dilehon si Petrus berohana tu surirang ni Yesus piga-piga jom naung salpu. Dukoni muse marsitutu do muse si Petrus manabunihon ise ibana. Alai didapot to piga-piga halak na di alamani do ibana. Sada sian natoropi di dokma tu si Petrus. Tongondo, dongan nasida doho, ay halak Galilea doho. Gabe di puka si Petrus ma mamburahon diri na, huhut manolon-nolon. Dang hutanda jolma nanidok munai. Onma napatolu halihon si Petrus maswadahon Jesus. Dung marsumpa, dibege si Petrus ma martahuak manuk na padua halihon. Humusor ma ibana, jala dibereng Tuhanido si Petrusi. Dungi dingo si Petrus ma nanidok ni Jesus tu ibana. Tolu hali do soadahonon mu au andorang so martahuak manuk padua halihon. Jongjong ma Jesus di teras ni loteng, songon na di pabua di mula ni pasalon, pada pak bohi ma Jesus do si Petrus. Di boto si Petrus ma, naung marsala si tutu ibana maradopon Jesus Tuhan na. Ruar ma ibana sian alamani, naing manetek iluna. Malengleng ma ate-ate na, jala mangangguhi ma ibana. Dang tarhatahos sa susani pikiran di si Petrus sahat tu natiur ari. Tentu diburai ibana do dirina tiki diboto na disiksa Jesus sa leleng marjom-jom jala gabe mate. Lam malengleng mamuse ate-ate na dung dipikiri na parsidoho do ibana mambahen lam hacid si taonon ni Jesus. Alai dang toktong ibana mandele. Radedo ibana muse marsaor dohot sisian na asing. Manol soli si tutudo rohani akka sisian ala ni pambahenan nasida di burngini. Alayon mangonjar rohana sida asa masih togu-toguan. Hamu akadongan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Saunari godang do nasongon si Petrus. Na mangihuton Jesus yan nadao asa unang di parohahon halak. Mabiar patuduhon dirina songon si ihutot Tuhan Yesus. Ala mangadopi paraloan, hamaolon, molo makatindakon guar ni Tuhan Yesus. Manang mabiar pabuahon dirina si ihutot Tuhan Yesus. Ala ni akka nariko di ngoluna, isarana ala tuntutan ni parkarejoan, ikot tadi konon na Tuhan Yesus. Ala pasangan hidup, jodoh, ala ni pangkat, ala ni jabatan huaso, dot akka na asing. Mambahen dirina manadikon haporsyaon na
di Tuhan Yesus. Adong musedo na maila martangi yang mangan di rumah makan, ay torop halak di humaliang na naso sa ugamo, naso sa hapursiaw dot ibana, gabedang oloy beibana martangiang. Unang maadong siya kita nasongono nate, persiajaran maon nan niadopan ni si Petrus na teruji hapursiaon na laho makatindakon Jesus na dihuton ibana. Ahamana boy ta persiajari sian haputusan ni si Petrus tiki marmet-met ni roha ibana. Tarida mabisok ni si Petrus sian ahanani ulana. Tikitar tuk-tuk na poso ni debata, unang dipikirhon sa dia balga dosanay. Alay marsitutu ma laho mambayan hamubaon, jala dang be mangulahosa. Dang mandaw si Petrus yan akasisean nang pehaci di lala ibana. Toktong do si Petrus marsaor doho ngas sa porsiyon na. Ra tikitar tuk-tuk manang marsak kita, olodo naing mandaw hita sian huria. Alay parhonjea do inamago doi. Jala molotung pe tarsor hita madabu tu dosa. Ta ingot ma manolsoli dosa ta mulak tu debata. Nadumenggan toktong mahita rak marpungu do nga sa porseaon asa togu haporseaw ta. Nunga godang hasalaan ni si Petrus na ikon disalpuho Tuhan na. Isedo siya kita naso makaporluhon hasasaan di dosa siyan debata gano pari. Totu riko do dihita laho mancalo hasasaan di dosa siyan debata. Riko do ingoton ni hita laho mangulahon nadenggan paluaw kita siyan aka dosa na taulay. Songo pengalaman di si Petrus dianggukon ibana do hasalaan na dosana maradopon Tuhan Yesus nang hitape ikon tasolsoli do dosata nang taula maradopon Tuhan Yesus. Rikot do di si Petrus asa di sisa Yesus hasalaan na. Jaladang borat di Yesus mangulahoni. Saunari tiki mardosa hita perlu tak ingot pengalaman ni si Petrus. Unang ma dihilala naso tarsesani debata hasala atai. Nunga dipatudu Yesus, molo debata buas manesa dosata. Tasolsoli ma dosata, jala mulak mahita muse makatindakon Tuhan Yesus di bagasan ngoluta. Amen. Martangi yang mahita. Pinuji ma goarmu alede bata amanami para sirohana sumurung. Mandok mauliate mahami tuho ala dilehoko anakmu nasasadai manobus hami siad dosa. Gabetaruli hami di hasisaani dosa dohot hangoluan nasa leleng-leleng na. Ajari mahami di ganup tiki manghutoko di bagasan pos ni roha. Unang loas ganggu, unang loas mandele, nang perongom akamusu dohot hasusaan naro. Sa pasu-pasu maale Tuhan aka dongan nahu haholongi hami natumangi hukatam marhite sian radio pelita kasion. Pasu-pasu mana sida di aka ulaon na dohot usahana asa marhasil jala marutung nasida. Asa diingot nasida laho makamuliatehon tuadopanmu jalala marsangap guarmu marhite ngolu nasida. Sa pasu-pasu ma aka pangubati leho ma hamamalum tu aka na marsahit jala homa na mga leho pakirimon tu aka na marsak na mandele
jala palua ma akan natar gogot, asa marlas ni rohan na sida mamuji pasanga pengguarmu alani pangurupionmu. Akup ni pasu-pasu maale Tuhan radio pelita kasion, jala pake magabe ula-ulam, nahasea laho mamaritahon barita nauli tutorop halak na makasih holi barita nauli i. Pinuji gemaguarmu toktong ale Tuhan debata amanami, jalo matang yang nami, marhite guarni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sahabat Radio Pelita Kasih yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mendengarkan beberapa informasi berikut ini. Bila Anda ingin merespon renungan pada pagi hari ini, dapat menghubungi Bibelfro Juliani Borutarihoran di nomor telepon 0813 7583 4274. Dan jika sahabat RPK ingin mendengar ulang renungan ini, dapat mendengarkan di YouTube kanal HKBP Kernolong. Tersedia juga renungan malam setiap pukul 20 WIB. Renungan Harian Salum. Renungan Harian Salum ditulis oleh para hamba Tuhan dari berbagai gereja. Saat ini didistribusikan melalui online. HKBP Kernolong memiliki ruang serbaguna berkapasitas 350 kursi, bisa dibagi menjadi 2 bagian. Bagi yang membutuhkan, dapat menghubungi Ibu Sinurat di nomor telepon
021 390 9785 atau 0813 8614 2835. Ibu Sintua Nyonya Lumban Raja Boru Situmorang di nomor telepon 0821 1470 7797. Jam ibadah dan gembala. Jam ibadah minggu dilaksanakan 5 kali, yaitu 1. Ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB. 2. Ibadah remaja pukul 7 WIB. 3. Ibadah umum pertama pukul 7 WIB berbahasa Indonesia. 4. Ibadah umum kedua pukul 9.30 WIB berbahasa Batak. 5. Ibadah umum ketiga pukul 18 WIB berbahasa Indonesia. Digembalakan oleh Pendeta Robert S. Pandiangan MTH, Pendeta Teti Dorinda Boru Sitompul STH, Bibelfro Juliani Boru Tarihoran, bersama 22 orang sintua dan 8 orang calon sintua. Bagi Anda yang ingin didoakan dapat menghubungi Sintua Hotmatiur Boru Manurung, Nyonya Tampu Bolon di nomor telepon 0878 7547 8383. Segenap pengurus renungan harian Salom menyampaikan salam kasih kepada seluruh pendengar setia dan pendukung acara ini, kepada jemaat Tuhan interdenominasi dan seluruh jemaat HKBP dimanapun berada. Kiranya Tuhan Yesus senantiasa memberkati kita semua. Horas.